orijináriu no partisipante rezisténsia Júlio da Costa Guterres, hamutuk ho sidadaun orijináriu sira seluk, maka hela iha área ne'e hodi halo to'os katak kuda batar, kuda modo, no kuda ai-horis seluk, atu asegura sira-nia moris. Hafoin referendu 1999, no husi 2000 ba oin, ho forma notória no ema públiku bele haree ho matan. La iha reklamasaun ruma husi ema seluk, tanba fatin ne'e aset ou propriedade Estadu nian. Tolu, iha 2008, sidadaun Júlio da Costa Guterres hafoin hola feto no uma ne'ebé sidadaun hateten katak rai no uma ne'e pertense ba Estadu RDTL. Cinco, terrenu refere na'in loloos maka Estadu RDTL. Tanba ne'e maka Estadu fó títulu arrendamentu ba señór Júlio, maka tribunál foti señór Júlio da Costa Guterres prontu simu tuir lei haruka. Sete, karta informasaun kona-ba estatutu rai no uma refere, señór Fernando Lai nian, ne'ebé transmite liuhusi Diretór Jerál da Terras Propriedade ba señór Júlio da Costa Guterres, kontesta tiha ona liuhusi nia mandatáriu. IKN, PNTL, Superintendente Jorge N. A. Monteiro. B, tanba rai disputa iha aldeia 05, suku Fatuhada, postu administrativu Dom Aleixo, munisípiu Dili. Prosesu iha ona Tribunál Distritál Dili. Nune'e, karta notifikasaun ne'ebé sita kona-ba artigu. Viva RDTL! Viva! Viva! Viva FALINTIL! Viva! Abaixo o imperialismo! Abaixo! Abaixo o colonialista! Abaixo! Abaixo o oportunista! Abaixo! A luta! Continua! A luta! Continua! Obrigadu. Mas kuandu tun mai maka dehan ami mós iha direitu para atu hela. Uma-kain hira mak hela iha rai? Totál uma-kain hira, além de señór Júlio? Nia mesak, maibé ema sira ne'ebé mak okupa fatin ne'e ne'e, atu halo to'os iha laran ne'e ema barak. Ema barak. Hira, totál uma-kain hira? Totál ne'e ami seidauk bele identifika, maibé iha laran ne'e barak. Tama merkadu nian ne'e mak. Merkadu Comoro ne'e. Husi tasi-ibun ne'e hale loos de'it, ita halo tama merkadu. Tribunál maka deside. Entrega ba nia ka, ita maka okupa ona. Entrega ba señór Fernando Lai. Hanesan ne'e mak, se bele konfirma tiha fali. Konfirma fila fali. Hadi'a fila fali. Hadi'a fila fali. Ohin sita hela hein desizaun tribunál, ne'e? Ya, hein desizaun.